Okay, welcome everybody, מ'האלט צו מאשין ל' ד', סעיף כ ז. So בעצם, אונז האבן היינט א קליינע, א קליינע עמוד, ווייל מ'האט שוין געענדיגט א חלק פון נעכטן. So ס'איז געבליבן אזוי, וואס איז נוגע אפשר למעשה אביסל, איינער וויל זיך אויסלייזן, איז דא א שיעור וואס ס'שטייט אז ס'איז דא געוויסע מענטשן וואס מאכן די שיעור פון די וואס איז געשטאנען נעכטן אז מען וויל זיך אויסלייזן די פאסט, איז דא וואס רעכענען אז די שולחן ערוך הרב שטייט אז די גאנצע שיעור איז א סלע, און די סלע קען מען היינט אויסרעכענען דאס איז היינט seventeen gram זילבער, so אויב א מענטש קען אויסרעכענען אין די זמן ווי סאך ס'איז, שוין. כן, זילבער איז טייער יעצט, ס'איז א פראבלעם. ס'ווענדט זיך יעדע זמן ווי סאך די, הא? אה. יא. איינער האט געזאגט ער גייט אנפאנגען צו זאגן יעדן יעדן אזוי געשטאנען אז מ'זאל זאגן געשטאנען אויך מ'האט געזאגט זייער שנעל געשטאנען אויך איינע פון די לעצטע זאכן געשטאנען אז מ'זאל זאגן יעדן מאל יעדן טאג די נישט יעדן טאג יעדעס מאל מ'זאל זאגן ווען מ'זאגט טוט עס מ'געט די געלט זאל מען זאגן די פרשת הקרבנות. יא, האט ער געזאגט אבער ער זאגט עס יעדע שבת מיין איך פון יעצט און ווייטער ווייל זיכער איז יעדע שבת. Okay, אבער פארשטייט זיך. מענטשן וואס לערנען די הלכות שבת עס קען זיין אז אז ס'איז דא אסאך שבתים וואס זיי ווייסן כאטש וואס זיי פרעגן, זיי ווייסן וואס אכטונג צו געבן כאטש, זיי ווייסן וואס איז א שאלה ווייסט מען, זיי ווייסן וואס מען מעג וואס מען מעג נישט, איז זיכער much better. Okay. זיי ברענגען דא אויפן זייט פאר רבינו בחיי, דאס איז א ראשון מיט שלמה זלמן, זיי זאגן אז א מענטש זאל, ווען א מענטש זאגט די קרבנות, איז כאילו ער מאכט ווי א קרבן, דארף ער ממש תשובה טון, אזוי ווי עס איז געווען פארציילט, ממש טראכטן אז די קרבן איז אנשטאטס אים, אזוי שטייט רבינו בחיי, דארף זיין מיט א גאנצע ערנסטקייט. Okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף כ ז, גחלת המנחת במקום שרבים ניזוקין בה, אויב ס'ליגט א פייער אין רשות הרבים, אין פלאץ ווי די עולם ווערט ניזוק, איז יכול לכבותה קען ער עס אויסלעשן, בין אם היא של מתכת, סיי אויב ס'איז פון אייזן, בין אם היא של עץ, אויב די זאך וואס ברענט איז א האלצערנע. והרמב ם אוסר בשל עץ, פארוואס? ווייל די רמב ם איז דער וואס האלט אז מלאכה שאינה צריכה לגופה איז חייב. אבער דאס איז דווקא נאר ווען דו טוסט א נארמאלע מלאכה. דאס הייסט וואס איז מלאכה שאינה צריכה לגופה דא? דא, די מענטש, די טעם פארוואס גייט זיין מותר איז אויסצולעשן אויב ס'ליגט אין א פלאץ וואס איז א סכנה איז וויבאלד די די מלאכה איז א מלאכה שאינה צריכה לגופה, נישט מכוון צו טון די מלאכה. וואס איז די מלאכה? אז מ'דארף די אש, מ'דארף די גחלת, מ'דארף די קוילן, אה, פעלט אמאל נוצן די קוילן. אבער דא דארף ער נישט די קוילן, ממילא איז עס א מלאכה שאינה צריכה לגופה, ממילא איז עס מותר, אבער דער רמב ם האלט אז מלאכה שאינה צריכה לגופה איז נאך די זעלבע זאך חייב, דאס דווקא נאר אבער פון א גחלת של עץ, פארוואס? ווייל גחלת של עץ פשט ס'איז דא אש, דו ווילסט נאר נישט דאס, אבער מה שאין כן פון גחלת, גחלת איז בכלל נישט די צורת המלאכה בכלל, ממילא איז נישט דא די איסור בכלל, אפילו לויט די רמב ם. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן פ ב, יכול לכבותה, ומרק שאין לו עצה אחרת היאך לטלטלה ממקום זה לפנותה למקום אחר, ער האט נישט קיין אנדערע עצה וויאזוי עס צו נעמען, שאין רבים מצויין בה, אי לאו הכי בוודאי יותר טוב שיפנה אותם ולא יכוונה, אויב ער האט א אנדערע עצה וואס צו טון, דארף ער טון עפעס אנדערש נישט אוועקצונעמען די איסור, דאס הייסט לאמיר זאגן וואס א מענטש קען מטלטל זיין, דארף ער מטלטל זיין און נישט אויסלעשן די פייער של מתכת, ואין בזה משום מצרף. אויב ס'איז פון אייזן איז נישט מעג מען אויכעט. ואין בזה משום מצרף. צרף איז געווען היינו שמחזק את הכלי על ידי מים צוננין ששופכין עליה. אמאל געווען וויאזוי האט מען געענדיגט א כלי? ווייל עס איז געווען זייער הייס, מען האט ארויפגעגאסן אויף דעם קאלטע וואסער און אזוי איז עס געווארן א שטארקע כלי. כיוון שאין מכוון לזה איז אויכעט מותר. בין של עץ, דכיווי שחייב. מן התורה היא דווקא שמכוון לעשות פחמין, דווקא ווען מ'וויל מאכן פון דעם אש אדער קוילן, אבל סתם כיווי המלאכה שאינה צריכה לגופה, והיא רק איסור דרבנן, ס'איז נאר א איסור דרבנן, במקום היזקא דרבים שיכול לזעוק בגופן לא גזרו. וויבאלד ס'איז דא א רבים דא, האט מען געלאזט אויסלעשן א דרבנן'דיגע איסור, אבל במקום היזקא דממונא אסור, כמו שכתוב סעיף כ ה, והרמב ם סבירא ליה דחייב מלאכה שאינה צריכה לגופה. לויט די רמב ם הרמב ם האלט אז יעדע מאל מלאכה שאינה צריכה לגופה בלייבט די זעלבע חיוב, ס'איז א דאורייתא, וכך אסור בשל עץ, אבל של מתכת ליכא איסורא כיווי מן התורה לכולי עלמא דאינו שורף. איי ער טוט דאך די זעלבע זאך. ביסט גערעכט ס'ווערט נישט קיין אש דא, אבער ער טוט דאך די זעלבע זאך. די ווארט איז אז ס'איז נישט קיין בכלל, נישט דא בכלל די צורת המלאכה. ס'איז אמאל, אזוי ווי מ'האט אויסגעשמועסט. דא אמאל א מענטש טוט די צורת המלאכה, ער האט נאכנישט אינזין די תוצאה, וואס איז די ריכטיגע תוצאה, דעמאלטס איז דא מחלוקת. אבער דער רמב ם איז מסכים, ווען דו טוסט גארנישט, ס'געשעט נישט קיין אש, איז ער אויך מסכים. הרמב ם אוסר, והלכה כדעה ראשונה, אז מלאכה שצריך לגופה איז מותר, ממילא מעג מען עס אויסלעשן מקום ס'דא רבים. בכלל די וואס ס'שטייט דא א גאנצע צייט, דאס איז נאר לגבי די דין פון אויסלעשן, right? אבער לגבי אנצינדן א פייער, אויב מען געדענקט, האט מען געלערנט שין י ח, אנפאנג שין י ח, דארט איז געשטאנען אז אפילו א מתכת, אפילו פון אייזן, ווייל אייזן ווערט הייס אדער רויט, let's say, let's be כללית יעדעם איינעם אז ס'ווערט רויט, איז כלכולי עלמא אז ס'ווערט, דאס הייסט געהעריגע פייער, און ס'איז זיין א איסור, כ'ווייס crack pot, all די hot זאכן וואס האבן אינעווענדיג, און מ'נעמט אן אז פשוט ווערט עס הייס, עס ווערט רויט, so אויב ס'ווערט הייס מיט רויט, וועט עס זיין א איסור מן התורה. אויסלעשן ווערט נישט קיין פחמים, ס'ווערט נישט פארברענט, ס'ווערט נישט קיין אש, אבער אנצינדן ווערט עס רויט ווערט עס א געהעריגע דאורייתא. וואס איז נוגע? ס'איז נוגע איך ווייס וואס איז זיין איך ווייס א מענטש walk ט אויפן גאס, ס'איז געשען א שטיקל hurricane, א בוים איז געפאלן, איך ווייס וואס איז געשען, איז open wires ליגט אויפן גאס. Dangerous, right? Very dangerous. וואס איז מעג ער מעג ער אויפהייבן א טעלעפאן און רופן? דא אויפן זייט ברענגען זיי פון דעם, דאס איז א וויכטיגע שאלה. זאגט רבי שלמה זלמן אז דו האסט נישט קיין חיוב צו שטיין דארט, דאס הייסט לכאורה וואלט געווען א טענה, אונז האבן דא געזען שטייט דא מעגסט עס אויסלעשן ווען דו האסט קיין אנדערע ברירה, דאס הייסט לאמיר זאגן וואס אויב דו קענסט מטלטל זיין מוקצה, מוקצה איז א easy זאך, יא גיי הייב עס אויף און טראג עס ארויס, easier let's say, אדער easier, יא טראג עס ארויס, זאג איך okay טוה א אנדערע עצה, קענסט טון א אנדערע עצה, טוה א אנדערע עצה, אויב האסט קיין אנדערע עצה קענסטו אויסלעשן, דא שטיי דא. שטעל דיך אויס מיט דיינע קינדער אפשר, די אפאר שעה, ער אפאר שעה. That's it. זאגט ער ניין, אז מען זעט נישט דא קיין איסור, נישט דא קיין חיוב אין ערגעץ נישט, אז א מענטש האט א חיוב צו שטיין דארט כל היום, און ער איז אכטונג צו געבן אויף די זאך, ס'איז זייער א גרויסע טירחה, זייער א שווערע זאך, ממילא מעגסטו גיין אנרופן חברת חשמל, דאס איז אין ארץ ישראל, די עלעקטריק חברה זאל קומען און פארשטייט זיך here it's always אביסל א easier שאלה ווייל אונז האבן יא אלעס רוב מאל מ'קען זיך אננעמען אז זענען פשטות זענען גוים. אבער ער זאגט נאר אז מ'דארף אייביג נזהר זיין אז דאס איז נאר א דין אזוי ווי עס איז דא דא. ס'הייסט דא איז די דין איז אז לאמיר זאגן אז דו ווייסט א איד גייט עס טון, let's say אין קרית יואל, יא, און די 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 כ'ווייס let's say דו גייסט רופן איינעם דארט איז די חברה מצילי אש גייט קומען, let's say מצילי אש קומט, וואס גייט ער עובר זיין? ער גייט נישט עובר זיין אזוי ווי ס'שטייט דא, דא איז געשטאנען לצורך די רבים קענסטו מיקל זיין אויף אויסלעשן א פייער, וואס איז אויסלעשן א פייער? מלאכה שאין צריך לגופה, ס'איז נישט קיין דאורייתא, ס'איז א דרבנן, ווייל דו דארפסט נישט די real reason, וואס גייט ער עובר זיין ווען ער פארט זיין קאר? זיין truck, פשטות, א דאורייתא, אונז נעמען אן אז פשטות ווען א מענטש פארט זיין קאר, איז יעדעס מאל ער push ט אראפ די געז, איז א אש, ווערט א אש דארט, מ'איז עובר מן התורה. איז א שטיקל פראבלעם, electric, maybe it's gonna be electric, איז א ממזל אנדערש, but בקיצור, אויך שאלה וואס ער גייט מתקן זיין. ניין, אבער כ'מיין ס'איז נאר די די די, זיי קומען צו א פייער קומען אז מ'מעג אויסלעשן מעג מען אויסלעשן. דארפסט גיין אזוי ווייט, כ'דא אין לעיקוואוד, half of the firefighters זענען היימישע, פון פון היימישע משפחות, let's say it אזוי, היימישע חברה, איך קען, איך קען אפאר. איך בין געווען ביי, איך בין געווען ביי א ברית אין די fire station. מאנסי אויך איז volunteer, דא רעדסטו פון די גאנצע fire department איז אידן. יא, יא אבער זיי מוזן גיין, דא, דאס איז דא אין ניו העמפשיר, די העמפשיר one איז כמעט אלע, זיי קענען נישט, זיי האבן א. שבת איז whatever. שבת איז זיי האבן שאלות, איך ווייס נישט ווער ס'פסק'נט אזוי די שאלות, זיי האבן, זיי גייען מיט א מהלך, עס איז שוין אמאל אויסגעשמועסט אז דא אויב דו וועסט נישט קומען, דו ווייסט דאך נישט פונקטליך, נישט קיין קלארע זאכן אייביג, ווער און וואס און ווי און ווען, חוץ אז דו ווייסט אז development איז נאר גוים, but אז נישט ווייסטו נישט קלאר, און אויב דו, אדער אפילו אז דו ווייסט יא קלאר, איז א פראבלעם אייביג ווייל ווייל דו קענסט נישט, אויב דו קומסט נישט קיינמאל צו מיך, און שבת פאנגט אן צו ווערן, זיי ווייסן נישט שבת מעשות, ביי זיי איז זייער א שווערע קאנצעפט היינטיגע צייטן, אזוי זאגט דער אגרות משה, כ'מיין דער אגרות משה איז מיקל פאר אזעלכע זאכן, ס'איז אביסל שרעקעדיג יא, ווייל ווייס איך מיין, גיי פארסט פארסט אפיציעל, בקיצור אבער אסאך פון די, בקיצור דארף פרעגן א שאלה וואס די וואס די למעשה, אבער איך האב מורא אסאך פון זיי פארלאזן זיך. דער וואס איך קען, דער וואס איך בין געווען ביי זיין ברית, let's say אזוי, איך האב אים געפרעגט וואס האט, וויאזוי, וויאזוי איז די אנגענומענע הלכה דארט? האט ער געזאגט, ער האט געזאגט אז ער האט געגאנגען פרעגן רב, ווי האט ער געהייסן דער רב, יאסער רב, Rabbi גרובער פון לעיקוואוד, האט ער געזאגט געב מיך אפאר טעג איך דארף עס איבערטראכטן. בקיצור, ער האט אים געזאגט, איך מיין ער האט אים געזאגט אז ער האט אים געזאגט לסוף אז מען האט אנגענומען אז לקולא, אויב כאילו ער האט אים געזאגט פונקטליכע guidelines, איך האב מורא איבערצוזאגן, איך בין נישט זיכער הונדערט פראצענט איך געדענק הונדערט, אבער איך מיין אז אויב עס איז any ספק אדער עס איז א חשש אז זיי האבן טענות אויף דיר, קען זיך נישט ארויסדרייען מוז מען מוז מען גיין. חוץ פון דעם מען קען אייביג טענה'ן, even אין פלעצער ווי עס איז נישט כאילו, ער פארט דאך נאר אין די געגנט, right? ער פארט דאך נישט, יעדע געגנט האט דאך זיין אייגענע, so דא אין די געגנט, let's say דו זאגסט סטעמפארד מעדאוס, let's say, יא, כ'ווייס נישט היינט איז שוין let's say היימיש, but let's say any פון די זאכן, דו ווייסט נאר גוים, אבער ס'איז זייער, אויב וועט נישט care נעמען פון דעם, עס קען זיין דא די חששות עס וועט פארן ווייטער און ווייטער. חוץ פון דעם אסאך פון זיי איז דא חברה וואס פירן זיך אויף גוי'איש אבער זענען אידן. בקיצור goes into די שאלה, כ'מיין דאכט זיך ר' משה נעמט אן אז ס'איז מותר, בקיצור, דא אויב ס'איז א איד גייט קומען למשל אין ארץ ישראל איז ערגערע פאל אבער דא איז ווייטער איז נאר זיין איסור דרבנן ממילא עס לכאורה די זעלבע זאך אזוי ווי פייערס און מענטשן דארף מען מורא האבן אפשר מענטשן זאלן זיך ניזוק זיין און ס'בעצם ס'איז opened wires איז א very dangerous thing. Okay. זאגט די הייליגע, אונז האבן שוין אמאל געלערנט אין הלכות מוקצה וועגן אנדערע זאכן, וואס איז זיין אויב ס'איז דא מוקצה אין רשות הרבים, גלאז אין רשות הרבים, דאס איז א אנדערע זאך. מ'וועט שוין נעקסטע מאל, אויב מ'קומט אן דארט. שין למד אלף, דין חבית שנשברה, ובו ה' סעיפים. so דא איז נאך איין סימן, א קליינע סימן בעצם, אויף ווייטער אויף די זאך, א הפסדים וואס קומען פלוצלינג, וואס מ'מעג ראטעווען וואס נישט. און נאכדעם גייט מען שוין צוריק די נעקסטע סימן, ס'איז דאס נאר צוויי טעג, די נעקסטע סימן נאכדעם גייט מען שוין אריין צוריק אין מלאכות, גראז, ביימער, ס'איז נוגע אסאך country vacations אסאך מענטשן וואס גייען פארן bikes אויף גראז, איך ווייס וואס, אנהאלטן אויף ביימער, בקיצור די אלע מיני זאכן, שוין. לאמיר לערנען יעצט די שין למד ה' סעיף א'. חבית שנשברה, א מענטש וואס האט א פאס וואס האט זיך צובראכן, יעצט אין די פאס ליגט וויין אדער anything expensive, וואס אויב ער ראטעוועט עס נישט וועט עס פארלירן, מען קען פארלירן אסאך געלט אסאך מאל פון אזא זאך, איז די דין איז אז מציל ממנו מזון שלש סעודות קען ראטעווען עסן פון דריי סעודות, דאס הייסט מען רעדט דא פון פרייטאג צו נאכטס איז דאס געשען, יא, ס'איז געשען פרייטאג צו נאכטס, אז ס'איז נאך דא דריי סעודות צו עסן פאר שבת, לכבוד שבת האט מען אים מתיר געווען די דריי סעודות, אפילו בכלים הרבה. ער קען אפילו ברענגען אסאך כלים. וואס איז די חידוש? קען מיר שוין ווידער מסביר זיין אז אפילו אסאך כלים וואס איז דא אויך מער די חשש חמור ער גייט דארפן גיין שלעפן כלים פון איבעראל צו ראטעווען מזון שלש סעודות מעג מען. דאס הייסט, let's say איין מענטש קען עסן פון איין כלי, אבער לאמיר זאגן ס'איז דא מערערע מענטשן דא, ער האט א גאנצע משפחה, קען מען ראטעווען די גאנצע משפחה. וואס איז מיט מער מענטשן? כ'קען רופן מיין חברים? דא גייט, דו זאגסט דאך גייט קאליע ווערן דא, let's say ס'איז דא וויין. sorry. דא וויין וואס די גאנצע וויין וועט אויסגיין. מעג איך גיין יעצט רופן די גאנצע בלאק? זאל כאטש די עולם כאפן וויין, וואס וואס זאל גיין סתם garbage אריין? לאמיר זען. דבכלי אחד אפילו מזיק מאה סעודות מציל. אין איין כלי מעג מען לייגן דארט אונטער איין כלי וואס וועט אריינגיין אין דעם הונדרעט סעודות. דאס הייסט מ'רעדט דא אפילו פון ריזיגע פעסער. נאכדעם שטייט דארט דין אזוי, ואומר לאחרים, בואו והצילו לכם, קומטס כאפטס! ובלבד שלא יספוג, דהיינו שלא ישים הספוג במקום היין לחזור להטיפו. לייג נישט אריין קיין ספוג אדער anything וואס קען, א ספוג איז אזויווי א sponge, אדער לייג אריין, ס'דא לאמיר זאגן אז ס'מיינט לייג ארויף זיך דיין הענט, any זאך וואס דאס לייגן דארט וועט דארט צו ברענגען oil אויף דעם, עס צוריק נאכדעם אריין שמירן אין די oil אדער anything וואס איז דא דארט, צוריק אריין אין די טאפ, גזירה שמא יסחוט, צו מאכן סחיטה, ואפילו יש בו בית אחיזה, דלא חשש סחיטה, אונז האבן געהאט געלערנט אין סימן שכ אז ס'נישטא קיין בית סחיטה אויב ס'איז דא א הענטל, פארוואס? ווייל ס'איז דא א הענטל זעט עס אויס אזוי ווי א כלי וואס וואס ס'רינט ארויס פון דעם, ס'איז א גרויסע חידוש, זאגט ער, איז דא א צווייטע טעם, טעם איז שלא יעשה כדרך שעושה בחול. ולא יטפח בשמן להכניס ידו ולקנחו בשפת הכלי, פשטות איז פשט אז ס'מיינט איך נוץ דא נוץ איך מיין הענט, איך dip מיין הענט אריין די oil צו נעמען עפעס און איך גיי עס נאכדעם אפווישן די כלי. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', חבית שנשברה. ואין חילוק בין נשברה ול. ולא נשפך עדיין לגמרי על הארץ, ובין שנשפך כבר על הארץ, ס'האט זיך שוין אויסגעגאסן אויף די ערד, שכל זה חששו חכמים שיבא להתיר. אוי אוי אוי. תהלים הרבה, הא? אוי אוי אוי. בכלים הרבה יותר משלש סעודות. האב איך מורא ער וועט גיין ברענגען מער פון דריי סעודות. תוך שהי' בהול לחזר אחר כלים הרבה, יביאם גם כן דרך רשות הרבים, או שיבא לתקן חבית שנשברה. צוויי פראבלעמען, אדער האב איך מורא אז ער גייט עס מתקן זיין, האב איך מורא ער גייט ברענגען מער מער זאכן דרך רשות הרבים. ויש שסוברים דכשנשפך מהחבית, ווען איך גיס אויס פון החבית לגמרי על הארץ, אז לא שייך שהי' בהול להציל כיוון שכבר נעשה. אויב ס'האט זיך שוין אויסגעגאסן איז דערנאך, ואפשר יש להקל גם כן בזמנינו שאין מצוי אצלינו רשות הרבים. ער זאגט היינטיגע צייטן ווען ס'איז נישט דא קיין רשות הרבים דאורייתא'ס, נישט קיין עכטע רשות הרבים, ממילא זאגט ער אז אויב מען האלט פון אזא פאל ווי ס'האט זיך שוין אינגאנצן אויסגעגאסן, נישט דא קיין גזירה אז א מענטש וועט עפעס ברענגען רשות הרבים, אדער מען קען מתקן זיין וואס איז דערנאך שוין over, איז אזא פאל קען מען אפשר מיקל זיין, ועיין שם תימס הדשא אינו מתיר כי אם לשאוב ולשפוך כל מה דבעי כי אם לתוך כוסות קטנות, דכי האי גוונא לאו עובדא דחול, אויב ער גיסט אריין אין קליינע cups איז מותר שאין דרך כן בחול, כשמשנה מעובדא דחול, דחיישינן שיבא לידי מלאכה דאורייתא, מזון שלש סעודות איז געשטאנען קען ראטעווען מזון דריי סעודות, היינו קודם אכילת ערבית, מען רעדט דא פאר פרייטאג צונאכטס, און נאכנישט געעסן די פרייטאג צונאכטסדיגע סעודה, כמו שכתיב ריש סימן שין למד ד' עיין שם, ועיין בתוס' שבת שכתוב דהיכא דיין מצוי ודרך לשתותו בכל היום, וויין איז מצוי, יעדער טרינקט וויין, און ער טרינקט עס א גאנצן טאג, מכל שכן שאר משקה שאינו ביוקר כל כך, ווייס orange juice, ושותין כל היום איז יכול להציל טפי, שאין קבע לשתיה. ווען מען רעדט דא פון מזון שתי סעודות רעדט מען פון א זאך וואס א מענטש נעמט נאר פאר דריי סעודות. דאס וואס דו דארפסט, וואס דארפסט נישט מער. אבער וואס א מענטש שאשקעט, ער שאשקעט וויין א גאנצע צייט, קען ער נעמען ווי סאך ס'פעלט אים אויס פאר גאנץ שבת. ס'איז מתיר געווען. יא. ואומר לאחרים, מ'קען זאגן פאר אנדערע, היינו גם כן מזון שלש סעודות, כדלהלן סימן שין למד ד', סעיף ט', ולא יטפח בשמן, היינו גם כן מטעם זה, כ'האב מורא אז ס'זאל זיין עובדא דחול. שוין. לאמיר אויספירן יעצט די רמא. הגה, ויש שם דווקא חבית שנשברה בו שבועל, דווקא א חבית וואס איז בהול אויף דעם, ואם יציל חיישינן שיתקננה, אבל אם נסדק ועובד טיפטוף שאינו בהול כל כך, ס'הייסט ס'האט זיך צושפאלטן, ס'רינט טראפ א טראפ, ס'איז נישט ס'גיסט, איז מותר להציל בכלים לקלוף ולצרף, ווייל די גאנצע חשש איז א גאנצע צייט, די מענטש איז צוטומלט אינגאנצן דא, ער ממש זיין זיין קאפ איז וואו, ס'איז געשען א צרה דא, ממילא ווערט ער אינגאנצן צומישט, איז דארף איך אכטונג געבן וואס איך בין אים מתיר, ווייל פון דעם וועט ער זיך אויסלערנען ער טון זאכן וואס מ'טאר נישט טון, ווייל ער ווייסט מ'מעג. אבער אויב ס'איז נישט דא אזא גרויסע סך הכל ס'פאנגט צו רינען אביסל, טענה'ן זיי אז ס'איז זיין מותר. ויש אומרים דכל זה לא מיירי אלא להציל מחצר לחצר. ס'דא וואס האלטן אז ס'איז נאר פון איין חצר צו א צווייטע חצר, let's say וואס מ'האט געמאכט א עירוב און איך קען יעצט טראגן, אבל לבית אחר שעירב בו איז מצילין בחולין כמו שנתבאר לעיל גבי הדליקה. לאמיר זען וואס איז פשט. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה. לקלוף ולצרף, דין זה שייך לקמן סעיף בית, ס'איז נישט בראש הגג, די די ס'דא א פאס וואס ליגט אויפן דאך און ס'האט זיך דארט צושפאלטן, ונקטה הכא, ס'הייסט דארט רעדט מען איך וויל אונטערלייגן פעסער צו כאפן, מ'וועט שוין זען די דין פון איין פאס, צוויי פעסער, מ'וועט זען מירצעשעם מארגן, ונקטה הכא דבעי לאשמועינן דיכול להציל בכלים, והיינו אפילו בכלים הרבה, אפילו אסאך כלים קען איך לייגן דא, ס'הייסט אין סעיף בית גייט שטיין איך טאר נישט מער ווי איין כלי, שטייט דא איך מעג יא מער ווי איין כלי, להציל מחצר לחצר. היינו אפילו חצר אחת שעירב עמו, אפילו א צווייטע חצר, ס'איז דא צוויי חצרים וואס איך טאר נישט טראגן אן א עירוב, און ער איז געגאנגען און ער האט געמאכט א עירוב, so יעצט קען איך טראגן? טאר איך נישט. פארוואס נישט? משום דכיון שאינו מקורה, ווייל ס'איז נישט דא קיין ווענט, דומיא קצת לרשות הרבים, וגזרו שאם נתיר בכלים הרבה, אויב איך וועל דיך לאזן מיט אסאך כלים, פון איין חצר צום צווייטן חצר, מתוך שהוא בהול, וויבאלד ער איז אינגאנצן בהול, ער איז אינגאנצן צומישט דא, ער איז אינגאנצן פארלוירן וועגן זיין געלט, איז ישכח שהיא שבת ויביאם דרך רשות הרבים. נאכדעם איז געשטאנען דא אז אבער אויב ס'איז פון א הויז וואס כ'האב געמאכט פון דעם א עירוב. איז מצילין בכל ענין, וואס איז די סברא אין דעם? ווייל ס'א הויז איז מקורה, א מענטש כאפט אז דאס איז א הויז, דאס איז נישט קיין רשות הרבים, וועט ער זיך נישט אויסמישן און ברענגען כלים פון רשות הרבים. הטז מפקק בזה, די טז האט א ספק אין דעם. דגם גבי דליקה אין דין זה מסכים. ואליה רבה מיישבוי, דער רבי האלט, דער אליה רבה האלט יא מיט אכלין להוציא לחצר שלו שאינו צריכה לערב כלל. אויב ער נעמט פון א חצר וואס איז זיין חצר, ס'איז נישט יענעמ'ס חצר, צו זיין הויז, פון זיין חצר צו זיין הויז, איז גם הטז מצד ליש להקל בכל ענין. okay, so וואס איז געבליבן להלכה דא? אז וואס? אז פון זיין אייגענע backyard צו זיין הויז, דאס איז זיכער מותר לכולי עלמא. okay, זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן אז בזכות זאל לערנען הלכות בכל יום, זאל מען זוכה זיין צו זיין בן עולם הבא. א גרויסע שכוח.